Ti lesson nga i-share ko kadagay ita nga malem kakabsat is God's Answers. That's the title. God's Answers. Anya dagiti sungbat wenno response ni Apo Dios. Kadagiti kaslang tayo, dagiti pampanunot tayo kakabsat nga negatibo wenno na pampanunot tayo nga kaslang iso iti mang pakapoy wenno mang upay. Now, in Jeremiah chapter 33, verse number 3, it says, "Call unto me, and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not." So, adadati innem nga inak i-share, nga hopefully, I believe, some of us, if not all of us, could be able to relate to some of this. Kaya't adresan tayo kakabsat, babaan ti response ni Apo Diyos iti sa una, may panggap kadigitoy nga thoughts when no realities nga mapaspasamak iti panagbiag tayo. God's answers. Would you like to know? Digito nga answers kakabsat kat very comforting. No comforting ko na tayo kat mangted bangar. Mangted iti relief, mangted iti pagtalnaan na, DJ, panunot tayo. So, let me start with number 1. Bale, ti plaster na deti kakabsat kat anya DJ kaslang kuna tayo, anya mo ti response ni Apo Diyos. Kadayjay. Number 1, kitaan tayo kakabsat. Basahin tayo Everybody, go. It's impossible. God says, Gurega, kasi pumayan tayo, siyak nukat mang basa, you say. Dakay ti magsungbat. Aya, ready? You say, but God says, mamati kayo iti dahil kakabsat. Ano yan na dahil pinatim? DJ you say, uno di God says. Yes. Luke chapter 18 verse 27, anak ko na ijay kakabsat, for with God, all things are possible. Nothing shall be impossible. Kat ado dagiti banag iti biag tayo, that it seems impossible, awan, hang imposible, narigat, it's hard ko na tayo. It's difficult. It does not seem nga, kaslang awan, narigat sa, awan ti, anakit na sa unan. Possibility na, awan posibilidad nan, kung kuna tayo kakabsat. Ngem, amom, kuna ti Apo, all things are possible. Jelote Claveria. Oh. Amen. Dahil lote si Claveria kakabsat. Kita man 1.7 kasla na kayong imposible. With the number of people we have, but you know, God proved that it is possible. Kita yung kabsat. Gatni, kunana DJ, makin bagi DJ pagimgimungan tayo, kunana, 3 months kailangang ditan, kunana. Lumabalbalin, pumanaw kay ito, kasi dati ako, adangamin ng gatang nga sa bali. Haanan nga DJ, dati kakabsat nga pag-upaan ti makimbagi di balay. Adda ng gatangan kakabsat. Oo. 5,000 per square meter ti pinanggatang na DJ nga property. Uwan. Kat hantay kaya kakabsat. Iso nga ti Apo nagtrabaho. Oo. Tatta kakabsat amoyo, dati property nga gatangan tayo, palubos iti Apo. DJ kakaabay ng alote kakabsat, kat 5,000 per square meter. Di kad itimes mo ti 500 plus, manuno ka di jayad. Akat nga ni 3 million kakabsat kuma. Nga manulaang ti bayad na 1.7. Oh. Di kaabay tayo kat 1,500 square meter kakabsat. Kat barang maana tayo tumadlang. Impossible? Kung ni Apo, all things are possible. Kakabsat, makaliwliwa nga panunutom nga no, daday kasla nagrigat para gan ka, ahan na imposible kini Apo Diyos. So, anya dadagiti kaslang makitam nga narigat kunam, nga malagip mo ako na ti Apo, all things are possible. Malagip yung kakabsat, istorya lang, dito ikot part iti kwa di Bible ayan. Ni anat naga na DJ kwan di ko di Bible ni di nagkatawa. Ni Sarah kakabsat ayan. Ni Sarah. Oh.
Ket agsikog kanto ko na nay, munot taon na iding kakabsat, ag 90 years old. Sobra pa nga nagmenopause na, talaga nga permi nga nalabsan na. Ni Abraham ket 100, ag 100 years old iding kakabsat. Ket ko na DJ Angel, aganak to, agsikog ko taganak to, kung nagkatawa ni Sarah. Uray magamin sino kakabsat. Ganito kas pagrigan senior citizen kang, ket ko na to doktor, agsikog ka kunana. Ket agkatawa ka talaga kakabsat. Because imposible, ng anak ko na, simong bat DJ Angel, kunana, why did you laugh? Why did you laugh kunana kakabsat? Is anything too hard for the Lord? Apo kakabsat, awan narigat para iti ako. Awan narigat para iti ako. Deta ti may nga pampanunutom kakabsat. Iso nga, ti pamati tayo, DJ ko na DJ ko, DJ missionary, dapat ti pamati tayo kastoy. Attempt great things for God. Expect great things from God. Attempt great things for God. No basit lang ta at attemptaram nga para ti Apo, kasla insulto ti Diyos di jay kakabsat. Kasi hanlakas tat kaya na nga ramiden eh. Dakdakkel pa yung di jay na panunot mo. So, dare to ask God and exercise your faith to the difficult and impossible. Because God, di kabsat, specializes on the impossible things. Oh. The specialty kakabsat to Oriental, lumi. Sino kada kayo tinapan naglumi niyan to Oriental? Oh. Amom ti baro nga yan dito ininyo? Talikod ta Metro Bank. Wow, hanyo pa amo ingkay ito di padasa ni Jacob Sad. Paborito kami di ubiyak ta iso lang ti pang ipananda papa kada kami no. Special nga okasyon mingka maglumi di Oriental. Brother Roy, di amom ta Oriental. Oh. Ti specialty ti Roy's Restaurant. Ano specialty na? Mickey. Oh. Ha? Oh, ti specialty, ti Shines. Ano specialty na? Water. Oh, alkaline water. Ti specialty ti McDonald's. Spaghetti. Ha? Ti specialty ti Jollibee. Ano mo ti specialty ni Apo Diyos? Impossible things. Oh, dayata kakabsat. Isong as we look forward into the future, laglagay pom detoy. Ikpam mo ti panunot kan puso. All things are possible. May kadwa kakabsat. Okay, kitantay ti number 2. Oh, sige, kabil mo. Penja, number 2. Second, okay, tingnan nyo ha. You say, kapsot talaga nabannog kayo. Okay, you say, God says, what a blessing. What a blessing. Many times that's what we are saying. I'm tired. I'm too tired. Hangko kaya nabannog ako. I'm stressed. I'm pressured. I'm weary. Okay? I'm too tired. Ngamanak ko na ni Apo Diyos. Dahiti nga itod na nga rest kakabsat. Ket renews your strength. Matthew chapter 11, 28 to 30. The Bible says, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Oh, deti journey ti Christian life tayo, journey nga pa nagserbi ti Apo. Ado nga pa nakidangadang, ado nga parikot, ado nga problema, ado nga challenges. But every step of the way, God says, I will give you rest. Amen? Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest for your souls. So you say, I'm too tired. God says, so anat aramidem nga rod ita, kabsat, according to the verse, come unto me. Lumapit ka sa Panginoon. Umasidag ka iti Apo, kunam Apo, ikamang ko, dahi tibiyag kugang ka, tanabanugag Apo, I'm tired, kat kunam ti saom, you will give me rest. Inana, okay, renewed strength, tapnon ti kasta Apo, sangwek manan ti barong alawas, dagiti responsibilidad ko, ti panagserbikan ka Apo, papigsaam ti kaungat, papigsaam ti panunot ko, papigsaam ti bagik,
nga mga ramid, digitoy nga banbanag, nga inpakumit mo apo kanya, you will give me rest. Amo yung uri dito lang panag umay mo to kat panagdingagyo kada kaya data live stream consume. This is coming to the Lord. Kat dito lang panakangagyo dito yung kabsat, it's giving you rest. Mangtudbang araking ka. Number 3. May katlo kakabsat. Let's say number 3. Sige, Benjamin. Okay. You say, God says, Amen. Awang mga ayat kanyak, awang mangipatpatag kanyak, awang makaawat kanyak, awan masaknan kanyak. Anak ko na ti Apo, siyak ko na ti Apo. Ay ayatan ka, ipatpatag ka, maseknan nakkan ka. Amen? Maawatan ka. God says, I love you. Impakita na ti ayat na kada tayo, kita man dati John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. God so loved the world. Dito nang improve ti ayat na, that if He loved us that much, that He gave His Son, so that we will not perish. Kat isagot na't biyag ngag na nayon. Kat deti temporal life mo dito yung kakabsat. Kat talaga usto, di ko na natin John 10:10. I came that they might have life. That they might have it more abundantly. Praise God for that. Ti ayat ti Apo kakabsat. Sometimes di kiti ubing kat awang mga ayat kanyak ko nada. Adda. Sabali ngamin nga ayat ti sapsapulem. Ayat mo't nga nainlasagan. Ayat nga nainlasagan. Dito tinapintas nga ayat nga mangted ti sense of security ti kinataom. Kan sense of purpose ti biyag mo. Sense of satisfaction. Di ayat iti Apo kang ka. Amen? Okay. Number 4. May kapat. You say, God says, my grace is sufficient. Anak ka na sound, deti I can't go on. The reasons na deti, no aping ako natay ko't awanan, jak makapagpatuloy yan. No matter what these reasons are, God says, my grace is sufficient. Ti verse tayo dito, deti 2 Corinthians 12:9, ni Apostol Pablo, in share na kadigiti believers di Corinth, deti struggle na. No kasano nga ti parabor ti Apo, ket nang tadbilag ken kuana. Takunana, there was given to me a thorn in the flesh. Adan anayek kunana. Adda itiin in the earth. Adda rikrik naek. Ket dinawat ko ti Apo nga uksoben na kumakanyak. Ikaten na kumakanyak. Ngem ti insong bat na ti Apo kunana. Ti parabor ko nawadwad nga para ken ka. My grace is sufficient for thee. Ket kuna ti Apo, kuna ni Apostol Pablo, kuna ti Apo kanya, ti bileg ko na anay iti kinakapoy mo. For my strength is made perfect in weakness. Ngarod kuna na agpan nakelak iti saksakit. Na yan kabsat. That the power of Christ agpan nakelak iti Apo I will glory in my infirmities, kadagi saksakit ko. Tapnon, tipan nakabalin iti Apo. Kat maadda kanya. That the power of Christ may rest upon me. There are times, kakabsat, we feel that we cannot go on. Because simply, we lack the strength. We lack the resources to go on. Ngamanat ko na ti Apo. Go on, my grace is sufficient. There are times we feel destitute. Amuyot destitute kakabsat. No, destitute ko namket, you are lacking the basic needs of life. Digiti basic necessities ti panagbiag ket awan kakabsat. Diyo ka di amo. Nga ti maysa nga kararag nga dingdinggen ti Apo ket kararag dagiti destitute, digiti permingag kasapulan. Magatang nga baboy kakabsat.
Nakasapsapan ni Rohel. Diyak mo sino kadakin na panakitsenda tayo bigat? Ha? Nagwelgada. Wow. Bapang gumatang ti karni baboy ti bigat. Itay bigat kabsat ilutuan na kumade. Itay igupot nga digutap no da pigsak nga agprits ita kabsat kat aw mo magata nga baboy ang kakabsat. Amen? Ngam uray awang baboy ang adalat ta parabor ti apo kakabsat. Yeah, uray awang magata nga baboy ang kakabsat adalat ta parabor ti apo iti biyag tayo. So nga patpatuloy tayo latang agserbi ti apo. Ipatpatuloy tayo ti ministry. Napingpingot pa ikidi kakabsat. Naturturod tayo kumapay ikidi. Kaputa kadigitoy. Nga karkari ti apo. The magnitude of the demand does not matter because His supply is greater. No kasanuman ti kadakkel iti demand. Anat demand? Dedi kasla i-require. Kasapulan nga i-meet up mo tapnon ti kasta. Kasapulan nga i-cope mo tapnon ti kasta ket ma-meet mo dijay nga banag maaramid mo kasano kadakkel na kakabsat. Laglagi po adda parabor ti apo nga makaumanay. Okay? The magnitude of the demand does not matter because His supply is always greater. Praise God. Oh, iso nga no dadadigiti kasla makita yung nga pagaddangan yut pamati itangkig butbuten kakabsat. Hangkag dandanag, hangag kita-kit tariknam. Siyempre, hambot ka dete, kas lang foolish tayo nga sigilatan already kamot inassess ti sitwasyon. Siyempre, assessam ti sitwasyon, kitam no mayat, pero sigurado, kat no nakita mapagayatan iti apo kakabsat, kat hangkag dandanag nga mga ramid. Kasi kung nati apo, my grace is sufficient. Bayabayan ka iti parabor ko. Number 5. Okay? You say, I can figure things out. Hangko amo, nakapsutak, nakahapuyak, hangko makita amin. Nanangnangak ko na tayo. Analupuyak, ti panunot. God says, what a blessing. Praise God for that. Makaliwiliwa deta nga banag. Sino kada kayo ti deta iti kwa? Kanyak kat dakkel nga comfort kanyak deto. Kasi as a young pastor, nagdakkel ti ministry tayo kakabsat. Hanggang ma-figure out amin. Baglangan na ni Pastor John nga mangbaybayabay pela kanya kita. Kat kasla ko madedi pa ng purchase ti Claveria kakabsat. Kat jak makita amin, di makita na. Very smart. Ngem amok na dito kat inted ti apo nga panangi direct ti steps tayo. Inted ti apo isuna. Nga makakita digiti nga banag. Tapnon digiti steps nga ramidon tayo kat ana. Ti apot mangiturong babaan ti wisdom nga itod naging kuana. God will direct your step. Amo kung kuna anan tong aruden kasanon tong aruden kat ti apon to man ti makaamuna kakabsat ti sumardo basta ramidom di pagayatan na ita next the Lord will lead. Ega kung kuna gumatang tayong agpaisot property. Pangalan tayo mga pag-building tayo. Ay, kapsat. The Lord will direct our steps. Amoy ko na ta Bible, the steps of a good man are ordered by the Lord. Apay problema, amkat nalpasan nga na plano ti apo ti sumaruno. Kung na, gumatang tayo ti property, ita. Pangalan tayo ti pag-building tayo. Kung tumangad tayo man na nakakapsat. Into no napirmaan no bigatan palubos ti apo, nabayadan ng kukwa tayo ton, tumangad tayo man ti apon. Anang arod man na po ita. Alangan ni inik ka na kam ti property, di nga mo't mangtod pagpatak dirmi ko na tayo akakapsat. Amen? Eket ko na ti apo, kastaman ti kayat ko anak ko. Oh. Urayo mo, itupak kon ko na ti apo. Oh. Eket, baka umun-una, dapi nga makabuilding da tayo kakapsat. Akit hindi, di ba? Next year pala target tayo, kat isuda kat bagat patak dirat kapilya itan. Amen? Oh, apay, kasi adada brethren abroad kon biktaran ti apaw. Amen? Amen. Oh. Yes, Pastor John. Adukan no ti kayo ni Tata Rizal. Nay, amen. At dadakkel nga bantay da, maiparit ti agpukan Pukan. ngem mabalin nohan na mairwar. Oh. Iso nga adu nga kayo kakapsa ti kararag tayaw. Kaya't mapandaag tiyan sound. Amen. O kita nyo man ito Ito nyo man ito. Isabot ti apo kakapsat. Kasi, look ha, the steps are already ordered by God. He will direct your steps. Basta make sure nga DJ, adda nga inaramid mo, pagayatan ti apo. Kasi, agsasarunon to deta kakapsat, nga iturong iti apo.
Isong ano ko na, puhang ko makita amin, I'm not smart enough, I'm not intelligent enough, nga, han nga kas sharp ti foresight ko kuna tayo. Kakabsat, basta amum no anya ti ipakita ti Apo nga, just obey, He will direct your steps. Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all thine heart, lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Nakamay-mayat kakabsat, aya. Nga ti Apo isot. Kas na ti arig na ko makabsat kat, datayo ko train. Just move forward. Kasi deta pa nagligkom, hamo problema ang kakabsat. Di opisinan tulat at pang-iset, di pagligkwan ta trainan. Di ba? Napansin nyo di jay? Oh, no iset di opisina, di takala tower kabsat kat, no iligkunat, agligkunat ta, di training kabsat, surusurutan na lahat ta, di riles na. Because the steps are ordered. Ganun po ang ating Panginoon. Oh, iso nga da kayong anak, di gito'y tikitaan nyo nga banag, amen? Dinggan nyo, di gito'y na Diyosan na pamagbaga, di gito'y naganak. Kasi di kita kat pasat ti steps nga panangimuli ti Apo keng ka. No kung kuna, di gito'y naganak mo anak ko, masapol nga kita, ti mang-impluensya king ka. Pasat amin, di kita nga steps ti panangmuli ti Apo ti biyag mo. Amo makita amin kasi you're still young. Pero surutum latta di imbaga ti Apo. Honor thy father and mother. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Agpasakop ka, agsubmitar ka kadagiti naganak mo. Makitam to kakabsat, ti apot mangurnos dagiti addang. See? Number 6, amen. Are you blessed? Okay, kitang tayo number 6. You say, God says, you can do all things. Hanay bagati apo deta kakabsat no awan iti pamatalged na. Because the Bible says in Philippians 4:13, I can do all things through Christ. Mabalinak iti amin, babaen ken Kristo nga mamapig sa kanya. Kita man ni Joseph di Bible kakabsat, naipan ijay Egypt, nabalinan na amin. Nagbaling nga slave iso na di Potiphar's house. Naipan iso na yan ti pagbaludan. Nagbalin iso na nga governor. Amin, digito kakabsat. Kasano na nga naaramid. Because the Lord was with Joseph. So nga itangalawas kakabsat. Panunutom digiti trabaho, aramidem. Digiti accomplishorem, target. Anapay. Digiti ko natin nga, ano pangawag mo di jay? Digiti deadlines nga kailangan mo nga imit. Kota, no? Da kasapulang imit mo nga kota. Kat amin di gito, babasit, basic, practical nga detalye ti panagbiag, nga mabalinte nga ikamang ti Apo. Kat kung natayo Apo, kas panang tulong mo kanyak ti panagserbikan ka, tulungan na ka di gito nga basic nga aspeto ti panagbiag. Tama cope up ko Apo di gito nga banag, tasika ti mangpapig sa kanyak. I can do all things through Christ, which is strengthened me. Amen? Anapay ti reklamo yung kakabsat, tasong batan ti Apo, daga di pa Anapay ti ririta pusom. Anapay iti kasla discouragement tabiyag mo. Ti Apo kakabsat. Adda corresponding nga sungbat na. Iso nga ti kamayatan, kala ti discussion may itatay iti young men, iti young people. Masapol nga sursurwem nga digiti verses. Iso dagat i-memorize mo, tapno isot kala weapon mo, uno angkor ti biyag mo. Okay? Tapnon sangwem idigiti bambanag kanapnuan pamati. Because God has an answer to men's woes. Nagito nga, kaya kunanan tayo libro, kat nasa Diyos, kunanan ang awa, nasa tao ang ngawa, kunanan sa. Yung ating ngawa, ang Diyos may awa. Di ba? Di kita ikas lang reklamo tayo, at dasong bat ti Apo nga nasayaan. At da solusyon ti Apo. Oray, dedye lang nga na ibaga kakabsat no makatulong ta panunot mo, pagpiksaan ta panunot mo, well and good. At da solusyon iti Apo. There is no problem too big God cannot solve it. He will carry you through.